Hello everyone, welcome back to my new blog. Haino hailam supia ni kotal blog ko tabo ke ang beauty parlor ro phaisa ke mokol pori bi khomo kis phuija mani ko mokol pori mani kore mani kisa gana ne phuija ka gan mokol pori he sitra odo gan khlaina ringya mani ringya ang ko jaga mang se phai ma khlai phaisa ko ke o bazar ro phai purun purun sarai no tui ma phayo ke ba khlai jak me tini ke saisung phai ga da tini saisung phaman ba khlai jak ina ka ke bazar ro kisa mani rok paina tongo saisung ba ke kaham ke mani paina ni hini nai phaigata ke sini beauty parlor nai di sini bazar ni beauty parlor kaisa no amon kaisa no ke tabo ke ang mani kisa paina ni thangoi tongo jrani banta juta rok nai gana osakango juta nai mani se maya ke tini tesa nai na phaimani dokan to tai alada kori je amon amo osaka nai mani no nai mani ke tini mani mano hine tesa kaham ke nai nan bagi phaigata afur ke sarai ni bagi nai maya ke tai ani login bitori jak mani bagai tini kisa kaham ke nai tilangana phaimani hinge noro tini ni blog na se sak nai tong di ang tam pai norok nogoi man nai pai thagjara nai tong di না ছেলে কত বছর 2 বছর তো 2 বছর হলেও তো হয় tak posanto babsani banta juta rutugi mayang mitongkha ge o jaga tukuri no serai ni banta buri bosar mi ke tongo de sela bosar mi kuri ge ta ko juta no nai thokja goi romi nai tongmani uchu gung tongo juta ge nai thokja khangkhe tabo ke babsani banta se rutumani mayang tonghang ke tabo ko jaga phage taisa nai nai bagoi ge o jaga no nai disini juta bazar bosuktor gam ke sini bithi dukan ni malik sa Jesus mari jak norong mani amo ketaw ke o jaga juta nai tong ko o serani banta hin nai tong mani om ko ko manongo anjira ke kisa sikon ke ba musan mayang foto 300 এই মাঠেলে তো বদ্রিকে অন্য হইছে না এই মালটা বড় থেকে যাই কোন একটা এই তার লাগে এই দেখলা আইনে 7 নাম্বার চপ্পলটা হইছে না তা সেন্টেলা তো ওই দে টাকা tabo khe juta rok na bai nai ri dukano phaikya sini shopping mall nai di tabo khe mani banta wakhum nai mani bono wakhum jotse tulang ri gana hinge ang bo namai abagai tabo wakhum nai tongo sung masang jono jotse na laina hina omo hairok jamano telang ri nai hinge tesa kaham da tong nai nai gana ani ke nakha tabok amani bagoi
naika na taisa ingko boros borong no hindu kisa je mantra bo kani maya baginai kisa kahama nai suka na ode har suka sini har suka sini nang bag ni foto itu oh itu baru nih nah set naik na berapa tahu ke baik sih nunggu dika টাকা রাখো দিদি 80 টাকা হিন্দি বা